Yo yo yo, jumpa lagi dengan mainan otak teman-teman. Halo teman-teman, hari ini kita akan unboxing 3 mainan baru teman-teman. Di sini ada mobil polisi, di sini ada mobil tentara, di sini ada mobil balap. Oke teman-teman, kita mulai dari yang mobil polisi. Kita buka. Wow, lihat teman-teman, di sini ada 4 mobil polisi teman-teman. Wow, mobil polisi warna abu-abu. Taruh sini. Mobil polisi lagi warna abu-abu. Polda Metro Jaya. Taruh sini. Mobil polisi lagi warna putih. Taruh sini. Mobil polisi lagi warna putih. Wow, taruh sini. Ada 4 mobil SUV teman-teman. Mobil polisi ada 4 macam. Selanjutnya teman-teman, kita buka yang mobil tentara. Wow, lihat teman-teman, di sini ada 4 mobil tentara warna hijau semua. Kita buka satu persatu. Wow, lihat teman-teman, ada mobil ambulan TNI Angkatan Darat warna hijau. Taruh sini. Di sini ada mobil Kostrad TNI Angkatan Darat warna hijau. Taruh sini. Ini ada mobil Rider TNI Angkatan Darat warna hijau. Taruh sini. Kemudian ini ada mobil Kopassus TNI Angkatan Darat warna hijau. Taruh sini. Wow, ada 8 teman-teman. 4 mobil tentara, 4 mobil polisi. Kemudian kita ambil yang satunya. Lihat teman-teman, ini mobil balap teman-teman. Ada 12 macam teman-teman, warna-warni. Kita buka. Wow, lihat teman-teman, kecil-kecil sekali. Kita ambil satu persatu. Wow, mobil McQueen teman-teman, warna hitam, nomor 20. Taruh sini. Wow, mobil balap McQueen lagi teman-teman. Mobil balap polisi, warna hitam. Taruh sini. Yang ini mobil balap teman-teman, mobil balap McQueen warna 43, warna oranye. Taruh sini. Yang ini mobil balap McQueen lagi teman-teman, warna 43, warna kuning kecoklatan teman-teman. Taruh sini. Yang ini mobil balap McQueen lagi teman-teman. Wow, mobil polisi teman-teman, yang ini warna hitam. Taruh sini. Ambil lagi teman-teman. Wow, yang ini mobil balap McQueen lagi, nomor 20, yang ini warna hitam. Taruh sini. Wow, yang ini
mobil balap McQueen warna kuning nomor 51. Taruh sini. Wow, yang ini warna kuning lagi teman-teman, nomor 51 juga. Taruh sini. Wow, masih ada 4 teman-teman. Yang ini mobil balap warna biru nomor 43. Taruh sini teman-teman. Yang ini mobil balap lagi warna 43. Taruh sini. Yang ini mobil balap McQueen teman-teman, warna merah dan kuning nomor 95. Taruh sini. Wow, yang ini mobil balap McQueen lagi teman-teman, nomor 95 warna merah campuran kuning. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, hari ini kita mendapatkan berapa teman-teman? 4 mobil tentara, 4 mobil polisi, dan 12 mobil balap McQueen teman-teman. Wow, keren sekali kan teman-teman. Wow, lihat, banyak sekali ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu. Kita kumpulkan. Dadah.